Pumanaw kan! Kat di ka nagpakpakita kanyak iti ka anuman! Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin kakayam kat kadrama, ti surat nga intay drama ita, kat naggapo kini pagkayam Risa, iti probinsya ti Isabela. Ngam sakbay nga intay basahan ti surat ni Risa, shout out pay kadag iti sumaganada papagayam, kan kadrama tayo akas kada. Maribel Tayawa iti Hong Kong. Ann Valdez iti Pangasinan, Ana Lorzano iti Singapore, ni Mary Ann Baklig iti Riyadh, KSA, ni Habibi Balet wano Balet ijay Kuwait, ni Liza Arellano, kastamutan kini Marlene Wanawan. Bueno, papagayam kastoy man ti surat ni Risa. Dear Lady L, nakapagsurat akmat, takayat ko amangagan ti panakaibasa, kan panakaidrama to ipadas ko iti biyag, ajak tupulos malipatan. Kan kayat ko nga ibinglay to ipadas ko, kadag iti padak nga ina, abinaybayan dagiti asawa da. Iti agdama Lady L, katadda kami dito'y Manila, ta dito iti ayan ti trabaho, ngam ibagamlatan at taga-probinsya ti Isabela at. Napasama nga rod to'y padas ko nga inakisalaysay, idi adda kami pailaang ijay Isabela. Dua dagiti anak ko Lady L, babae kan lalaki. Irugik man nga rod ti agsalaysay, idi adda lang iti 3rd year high school, ti inauna nga anak mi, ken ni Ruben, nga asawa. Bakit? Agdi ko sakbit. Kalpasan na?
Agluwasak man na mga sikaso kadagiti papers ko. Barang makapana ko di Saudi. Alaing ka nga rod agdigusan tadi ka kat maladaw iti biyahem. Sige nga Rod. Asikasok mo tindag iti lalaba Apag isunto, nung umaton di init. Timot cellphone ni Ruben day chay. Kita agman. Sapay nakastril ni Ruben iti banyo. Asino nga tayo tinag-text? Babae mo to'y nag-text? Kumusta kan? Kailiw kan? Asino da iti a babae? Apay akas to'y iti text na iti asawak. Di mo ikaskaso day jay. Awan mararamid na itibiyag na. Apay nga rod ako na kailiw na kangay. Diyak amukan ko na Namamuk lang mo't iti panag-apply ko para abroad. Ruben, agsingsingpet ka kuma. Laglagi pa matrabaho ti gagaram iti abroad. Tapno maipaayan ta iti napintas a masakbayan dagiti anak ta. Katuan mat. Trabaho talaga ti gagarag iti abroad. Anya pa'y kuma? Kasano? Kat adalat ta dagiti babaeng umas asidekan ka. Nga uri amudan nga adda asawam. Di mo ikaskaso dagiti babae. Tadyak mo't ikaskaso ida. Da kayo kadagiti anak ta tinakaipaayan lang di imatang ko. Bakit? Bakit? Flight ko ninton maminsan na bigat. Kamaudyanan na. Makatrabaho ako na di abroad. Agan anad ka akanayon iti abroad ha. Sapay ko mata di na kami liplipatan kadagiti anak ta. Anya ka kadi? Apay ko mamalipatan kayo ngay. Katda kayo ti pamilyak. Palpalagipan ka laeng Ruben. Nagadungaminon ti nadadael a pamilya. Gapo iti dayta nga abroad. Di kagdanag. Ta saan ta maitulad kadagita a pamilya na dadael? Ikarik, bakit? Nakaawag ka mo't Ruben. Kumusta ka ditan? Okay, aklan. Awan ti rumba nga pagdanagam kanyak. Nagpauhit ako ni Dalawan siyo kadagito ubing. Kastamot ang daramatan dahi ti pagadalan. Ay na, imbagman. Namnamag ka talaga ti pauit mo. Taawan ti namnamag ka pangalaan. Agananos tayo bakit? Erwar mo to dyan impawit ko. Tapno at daramatan nyo. O sige nga rudlakay. Agyaman ak unay. Talo abulan lang a pinawpawitan na kami ti asawak Lady L. Kalpasan na, di na kami inawawagan apulos. Kat in black nakpayan iti Facebook. Kasta unay nga rod arigat tinapasaran mi, takinder pay laeng idi ti may kadwang anak ko. Kat third year high school mat ti inauna, tabinaybayan na kami mutten ti amada. Mababay na unay, kapo iti naramid ti anak ko, Risa. Ay, mangibabain nga anak. Diyak amuno anya ti basol ko iti anak yu tatang. Tapay nga aramiden na ti kastoy kada kami. No addaman dagiti nagkurangak. Sa nagbalin adakas nga asawa.
Tapno baybayan na kami kadagiti anak mi. Amok dayta, nasaya at kamanuga ang balasan ko. Mababay na at kapoy ti naramid anak ko. Tatang. Nakaabroad lang. Linipat na kayo matay na pamilya na. Ramid tiyawan puso ken panunot na ti kasta. Manibabay na talaga ni Ruben. Nanang, sobrang ako niti pagadalan. Pasensya ka la ko man ha. No, awan ti maitid ko abalon mo asumar iti pagadalan anak ko. Okay lang, nanang. Anya nga ron ngay, katawan mo ti kwarta tayo. Ano sa kun ati saan nga agbalon? Sana balit ang anak mo ti Diyosto. Tapno sa anak nagbisin, bayat ti kada kiti pagadalan. Naimbag lakit din. Tanasingpat. Kan man nakaawat kayong agkabsat anak ko. Sana bali, nanang. Igad ko ti agadal. Tapno mayaon kayo iti kinarigat. Anak, Sige, mapana ko, nanang. aganad ka anak ko. O, nanang. Asikasuag matan ti buridog ko. Taitulod ko ni iti pagadalan da. Nana, awan ka di ti balon ko? Anak ko. Sigurado asyak tulaang manan ti awan balon na. Siyak tulaang ti awan meriendana no reses mi. Sana bali anak. Nangan kamot ana imbag itay. Saan ka di? Sigurado asaan ka mabisinan. Wan nana, adutikinan ko itay. Alang arudan. Sumrekan iti classroom yuwan. Sukunon ka lang no panagaawid yo. Wan nana, sige, sumurek akon iti classroom mi. Babay nanang. Babay, anak ko. Nakakaasimot ti anak ko. Awan man lati maitid ko abalon na nga oray piso. Nagrigatan ti sasaadan mi. Gapo iti padang baybay ati asawa kada kami. Nanang, sakti na pilit ti school mi ama ki contest para iti academic. Ha? Kasta ka di anak? Ay na, sapay awan apulos ti kwarta tayo nga ramatom anak ko. Anya nga rin ti aramidak, nanang. Diyak ka din sumali. Sana mabalin asaan ka makisalip. Sana bali, kasaritak ti antim a maestra. Bareng matulungan na tayo anak ko. Sapay lang ko matulungan nak, nanang. No sana mabalin. Saan ako nagpilit? Sana mabalin anak ko. Nasingpit ni antim. Iso apat siya ka matulungan na tayo. Sana bali, taalawans mula ang matikid dawat. Tapno adda aramatem anak ko. Nasariri ti kaanak kakaading ko. Sayang mat no saan ang makisalip iti contest. Day tangarod mo ti pampanunutak manang. Masyanak iti anak ko. Taore alawas na lakumakot awan pa'y ti maitid ko. Ala, sana bale. Siya kun ti makaamo iti allowance na. Ay na, agyaman nagunay manang. Diyak ka mo ti sawag. Nagasatak. Taadda kabsat ko akaskan ka nakasagana at tumulong kada kami. Anya ka kadirisa.
Asino kumapay ti agtitinulong no saan ada tayo? Manang, Basta, ibagamlaang no anyaman ti masapul yung kadagiti kakaanakak. Tanakasagana akmat at tumulong, no lakit di takabaelak. nakisalip nga rod di anak ko iti contest. Babaan iti panang tulong ti kapsat ko a maestra, Lady L. Adu pay arigat tinapaspasaran mi. Tanamin pinsan meten alinipat na kami ti asawa. Aging ga pinadas ko nga inawagan ni Ruben. Inka kumaag tinaglod, tapno maawagak lang. Ngaman yan, tababa iti simong pat, Lady L. Ayop a lalaki! Awanan bain! Nanang, apay nagsangsangit ka? Anak ko, Ada ka din nasakit kada kayo? kwa. Awan anyaman na dahi ti anak. Nagdagsan lang ti barukog ko. Iso baybay anak latang agsangit, ha? Diyak ka din sumrag iti pagadalan, nanang. Sumrag ka anak. Saan ka ngaglangan? Ala, ingkaalaan ng tibag mo. Tay tunod ka ni di pagadalan niyo. Wan, nanang. Nagsakit na talaga ti barukog ko. Nagsaya at tibiyag ni Ruben ijay Saudi. Hindi to tabi na ibay anak kami mat kadagiti anak mi. Ayaw palalaki. Awan serserbihin ang asawa kan ama dagiti anak ko. Ayup. Anak, bantayan pa ni ading mo ha. Rumwarak biit. Papanan nyo, nanang? Adag padalos iti kukuna. Isupay ti matgadak anak ko. Sige, nanang. Siya kundi makamu kiniading ko. Imbaglakit din tamo yung tag-manicure ka nag-pedicure, nanang. Ada trabaho yun. Uwan nga rod anak ko. Nasursurok mo ti agdalos iti kuko. Alang nga rodan, mapanakon. Tagur uray yung jag padalos iti kukuna. Nalaing kamat gayang magdalos iti ko, Risa. Amok lang, uncle, ngam sa anak nga expert. Mayat tupay di pa nagdalos mo iti kukumikan ni Bakat. Ay na, agyaman ta magustuhan niyo, uncle. Lalaingam lang day tapang gadam balasang ko. Ta sigurado adakkel ti maitulong na kada kayong agiina. Un nga rod, uncle. Naimbag ata, adda kayo akakabagyak ang mga anos iti panagdaldalos ko kadagiti kukuyo. Isupay ang maitulong mimatkan ka. Kung may isa, ang mumuta talaga tag-manicure ka nag-pedicure. Awon gayam. Talaga ka din awanan ti suporta ni Ruben kada kayo. Saan yun nga ipalpalagip da di at tao, uncle? Tawan serbi na apagsarsaritaan ti kaskan kuana. Umay kayo mga anak ko.
Wala nang. Naangot ko kasla na imos tilutluto yu itay. Wan anak, adamot ginatang ko asidaan tayo. Yehey! Agsidata yung matlaangan. Anak ko, Kuma, kanayon nga dati si daan tayo, nanang. Saan tangag sa pulit awan ading? Takaasimot ni nanang amang manggad para kada tayo. agyaman ak unay iti Diyos. Tanagsasaya at kayo nga inted ng anak ko. Uray ka sa nutirigat, nalagan lata para kanyak, taamuyo ti makibinadang. Da kayo ti mang palpalagan iti dagansan ko, anak ko. Ipatpatagda ka unay-unay nanang. Ipatpatag kayo mat unay-unay, anak ko. Risa, kayat mo ka di agdalos ije balay? Ha? Umay mo daldalosan no ka ije balay no awanter aramidem, tatangdanan ka. Isupay amat gadam. Ay katwan amanang, kayat ko launay. Dakil at tulong dayta kada kami kadagiti anak ko. Basta no awanter aramidem, umay kalaang ije balay nga agdalos. Tadyak masangsangon ti agdalos. Inalda umot ngamin nga dak iti pagadalan a pangisursuruak. Sige manang, rugya ako nitong bigat. Tawan mo tagpadalos iti kukuna. Ala nga rod, sikat ti makaam mo, ading ko. Nagdaras ka ro di pa naglabas ti adu atawan, Lady L. Adda idin iti kolehiyo ti anak ko alalaki, idinamamok ni Roldan. Nagdan na kami nga rod kasagasawa, kat inalanak ti boss nang agtrabaho iti kompanyada. Isu nga agnanaed kami itan dito'y Manila. Ininot ana ipaiko ti kasapulan dagiti anak ko. Katimbilang met ni Roldan, kaspudpudno nga anak na, dagiti anak ko. Roldan, agyaman nakiti kinasayat mo kada kami nga agi na. Nangruna kadagiti anak ko. Anya ka kadi. Anak ta ko nam ata. Anak kumeten dagiti anak mo. Roldan, Noon niya tinapatagkan ka. Napatagmeten ka niya, Krisa. Amo ka napatag unay dagiti anak mo kang ka. Iso ang napatagdamat unay ka niya. imbag kapay asan apudpudno nga ama dagiti anak ko. Taipatpatag mo ida. Idinto tati mismo nga amada. Kat di naman natalyawan ida. Risa, saan na narumpeng nga lagi pem dagiti banag ang makapasakit kang ka? Roldan, Saan mo nalaglagi panday ta? Ha? Diyak kaya talaglagi pem dagiti banag asaan met arumpeng nga lagi pem? Tati napalabas ket napalabasen. Ti napateg ket ti agdama, Risa. Agkakadwa tayo kadagiti anak mo amang sangoy ti masakbayan. Kas may maysa a pamilya. Apayakal na ta pinagluwas da kami ti inayaw dito'y Manila. Palasang kao. tatang, agturpusan ni Lloyd nga apo ko yu iti kolehiyo. Ah, ay kastaya. Wan tatang,
Da kayo ti mangisabit iti Latin Award ti apu ko yo, kas cum laude. Ha? Wan tatang. Kaya't mingadda kayo iti graduation ti apu ko yo. Ay, kanlaawan ka, apaw! Ay na, nakaragragsakak iti na itoyakan itaw. Uray no, binaybayan na kayo ti amayaw. Eh, saan daklataan nalipatan aluluyaw? Apay kung amalipatan kayo, Lolo. Napatag kayo matkada kami, Lolo. Apaw kaya? Kablaawan da ka anak ko. Kamaudyanan na. Nakaturpos ka ni ti kolehyo. Agyaman ako ni nanang. Agyaman ako itinagado a sakripisyo para kada kami ti kabsat ko. Tapno makaadalak lang. Da kayo tinagbalin yung inspirasyon ko. Tapno igad ko tagadal. Anak ko, Jack, mailadawan ti ragsak ko ita. Daytoyan ti kararagsakan akan ito para kanyak. Tanakitak ti bunga ti panagan-anos mo. Ididandani saan tayon amangan. Gapu iti kinarigat ti biyag tayo. Risa, balasang ko. Nanang, Aglaplapusanan ti kinaragsak ko ita, anak ko. Saan ang mailadawan ti kinaragsak mi iti daydi akan ito, Lady L? Ita? Agisursuron ni Lloyd nga anak ko iti may sa private school, ijay Santiago City, Isabela. Nupay saan pa'y analpas ti board exam na. Katgapo ta pandemya, iso postpone ti board exam na. At damutan iti grade 7 ti may kadwa nga anak ko. Nadamag mimat nga addan anak da Ruben, kan iti kadandan na ita. Katagna na edda ijay Batangas. Ikarkararag ko, asapay kumata makaamiris, kat uray talyawan na laang dagiti anak ni. Aging galangan dito'y Lady L, katagyaman iti anus yu anang urnos, kan nangidrama dito'y surat ko. Tapir mitirigat ko ang nagsurat, tanairuwamak kamin iti Tagalog. More power iti programa yo, Lady L. Tuy pagayam mo, Risa, iti probinsya, ti Isabela. Kadawyan na ano agin na dayo ti agastawa, kat di tamutten asumrag ti sulisog. Tamanon a pamilya ti nagataal, gapu iti adayo ti maysa, kadagiti agasawa. Kaya't da pasaya atin ti biyag ti pamilyada. Ngam iti udina, kat marakrak ti sikod at ibubukal a pamilya. Ti agasawa kat makuna amay maysan iti lasag. No umadayo ti maysa, kat saanen a kompleto. Nalakalaengan a madadaal, tasaanen a sibubukal. Nalaka a maguyugoy iti awis ti sulisog, amang rukop, iti pundasyon ti relasyon. Nalakameten a matumba, kat mawarawaran iti udina. Alakastan, Risa, katagyaman iting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kun musika. JR. Manipo iti pluma ni Jovi Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions
kan Lady L Channel. Kadagiti amin na dumdumngag, maawis kayo amang ipatulod iti padas yung nga intay basa, kani drama dito'y programa tayo. Love Letter. Iti email address loveletter143@yahoo.com. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Naimpag nga oras yo amin.